Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, ntawm no kuv yuav rov qab coj nej los mus saib txog peb txoj kev rho yub nplej uas yuav coj pais lo rau nram cov zes liaj lossis tias rho cov yub kab uas yuav coj pais lo. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej los ho rub lub siab ntuj nte thiab es los caum kuv, kuv yuav coj peb mus saib txog txoj kev rho yub nplej lossis tias rho yub kab no, es saib nws yuav zoo li cas rau li cas. Es tam sim no kuv twb tuaj txog ntua rau ntawm qhov uas peb yuav rho yub nplej lawm tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no lawv twb muab rho tau ib co ntau ntau coj los cia no lawm, tam sim no twb yog lub sij hawm li 12 moos ntawd lawm. Ces cov me nyuam no los kuj tuaj coob coob kawg li no thiab. Cov kwv yau uas lawv tseem me no yog lawv tuaj nqa cov nplej uas lawv rho cia puag tod, es nqa coj los cia nkaum tshav puag tom no. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej npaj siab kuv coj nej mus saib lawv rho yub nplej puag tom no tau. Es tam sim no ces kuv twb mus txog ntua ntawm qhov uas peb rho yub nplej lawm ces cov niam cov txiv lawv tseem tab tom rho ntsuag qees rau nej pom ntawd. Es cov niam dab laug thiab cov niam ntxawm thiab cov phauj lawv sawv daws tseem rho ntsuag qees rau nej pom ntawm no. Ces cov yub nplej no los kuj yog ib co uas ua rau puag saum roob qhuab xwb ces nws yeej zoo thiab tab sis mas yeej zoo tsis pes tsawg heev. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kev rho yub nplej no ces kuv yuav muab tham me ntsis. Nws muab rho li nej pom ntawm no, ces muab tswm kom lub hauv paus sib sib txig li no, ces muab pav ua tej pob tej pob zoo li nej pom kuv tau muab yees tag los ntawd. Ces muab cia, ces qhov no peb ua deb deb tas zog puag tim no. Ces ev ntawm qhov peb ua no rau puag tim liaj kuj mus li thaj tsam li 15 nas this ko taw kev na, tab sis mas xuas tsheb xa ces mus li 4 5 nas this tej ntawd xwb tej zaum kuj txog lawm thiab. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, cov nplej no los kuj tuaj tau zoo zoo nkauj ua teb kab ntau ntau tas zog ces yeej ntaus cua ntxiag zoo nej pom ntawm no xwb. Es tam sim no kuv ho yuav mus tuaj sab pem no tso lawm tod seb nws ho yuav zoo li cas rau li cas. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, thaj teb yub kab lossis tias thaj yub nplej ntawm no yog peb ua kiag ze ze rau ntawm tej qhov rooj xwb thiab. Ces tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rub lub siab ntuj ntev los mus saib, kuv yuav muab tsom no rau peb saib thaum pib no kom txog rau thaum xaus, thaum peb rov qab mus tsev seb nws yuav zoo li cas rau li cas. Tam sim no ces cov kwv yau lossis tias cov muam yau los tseem tab tom nqa ntsuag qees rau nej pom ntawm rau puag tod lawm. Ces tam sim no lawv nqa tag lawm ces kom lawv tuaj nrog peb rho thiab. Cov me nyuam no tseem me me aiv li no xwb los lawv kuj cuam tes nroo rau siab ntso pab cov niam cov txiv thiab. Vim yog txoj kev niam txiv cob qhia lawv kom lawv txawj kom lawv paub. Ces tus tsis tau paub los lawv mam mam qhia, mam mam xyaum li no ces thiaj li txawj ua. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rub lub siab ntuj ntev los mus saib los mus caum thiab kuv yuav muab yees zoo nej pom ntawm no rau peb saib thaum pib no kom txog rau thaum xaus. Es tam sim no kuv yuav los saib ob tug kwv nkawd muab ntim rau cov hnab tsaj zoo nej pom ntawm no, ces yuav muab cov yub nplej no ntim rau hauv cov hnab tsaj no ces tso rau saum lub tsheb maum npua nyob rau sab tom no thauj lawm puag tim liaj kuj yog mus ib qho ib ncua kev deb tsawv thiab. Ces tam sim no ob tug tab tom muab ntim li nej pom ntawm no rau hauv lub hnab no, ces cov no yog cov uas twb muab rho puag tod nqa coj los tso rau ntawm no lawm. Ces muab ntim li no tau tej hnab tej hnab, ces thaum muab ntim tag lawm ces mam li muab tsaws rau saum tsheb, ces thauj pais. Tshav ntuj kub kub tas zog ces kuj yog rub daim ntaub daj no vov rau, es txhawm rau qhov kom cov yub nplej no nws txhob tuag es yus coj mus cog nws thiaj li ciaj zoo. Ces tam sim no nkawd muab ntim li no tag ces ib me pliag no xwb ces twb yuav thauj pais lawm puag tim liaj lawm. Yog tam sim no kuv rov qab yuav mus pav nplej dua ces lawv twb muab rho tau ntau ntau cia li nej pom ntawm no ces yog pav tsis yeej. Ces ib me pliag no tej zaum lawv yuav tau los nrog kuv pav thiab vim rau qhov tias pav tsis yeej tus Niam pog ntawm no wb ob leeg pav xwb ces wb yeej pav tsis yeej lawv li. Ces tam sim no ob tug kwv nkawd tab tom tuaj ntis kiag tom qhov peb rho tom no lawm vim rau qhov tias cov kwv yau los sis tias cov noob no lawv nqa tsis yeej. Ces kom ob tug tuaj ntim tom no kiag es mus lawm tom tsheb kiag xwb thiaj li. Ces tam sim no ob tug kwv los nkawd yeej tseem cuam tes nroo rau siab ntso ntim li nej pom ntawm no. Cov yub kab ces muab pav tau tej pob tej pob zoo zoo nkauj nej pom ntawd, lawv txawj pav ces lawv kuj pav tau zoo zoo nkauj, tab sis yus tus tsis txawj pav ces kuj yog tias pav tau zoo nkauj kawg kiag thiab tag kis coj mus cog tim liaj ces ntshe cov neeg khaws txog yuav pob ces ntshe yus nyob tim tsev no xwb los pob ntseg yeej kub ua ntej lawm thiab. Ces tam sim no los kuj yog cua hlob kawg kiag, kuj ua rau cov nplooj nplej no mas laim tau zoo nkauj kawg kiag zoo nej pom ntawm no. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm hais tias zoo li cas los thov nej zam lub txim pub thiab, vim rau qhov tias kuv lub neej nws yog lub neej uas ua liaj ua teb thiab lub neej nyob rau pem toj siab xwb, ces tej zaum kuv tsuas yees tau li nej pom no xwb. Es tam sim no cua loj loj tag zog nej pom no ces daim ntaub tom no ces kuj yog tias cov ncau pav tu tag li lawm ces nws yeej yawm tas rau nej pom ntawd. Ces yog txhob pav ob qho tom no khov ces tej zaum nws yeej ya li lawm thiab, tab sis mas sab tom no yeej yog pav khov kawg nkaus li lawm, sab tom pav tsis khov nws kuj yog plam sab tom los lawm. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no ces peb twb rho yub kab nrad ntxim li yuav txaus nyob lawm ces cov niam cov txiv thiab lawv twb los ntsuag qees zoo nej pom no, ces los mus saib cov yub nplej pem no me ntsis xwb ces tej zaum peb yuav los pem tsev lawm. Es tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj nej los saib peb rho yub nplej nyob rau hnub no los xaus li no xwb. Es thaum kawg no thov foom lo lus zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv tseem yees ntau tsav ntau yam rau peb tau saib lawm yav tom ntej no, es thov nej los pab caum kuv thiab. Es thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv, es kom peb tsuas txawj sib sib hlub lawm yav tom ntej. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob zoo nej sawv daws.